ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئه اعمالنا ما يهدي الله فلا مضل له وما يضلله فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله الذي بلغ رساله وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على الكتاب والسنة اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أوصيكم ونفسي بتقوى الله Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihi al-karim Ya ayyuhalladhina amanuuttaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun ama ba'du. Ma'syiral hadirin sidang jumaah yang berbahagia. Marilah kita senantiasa bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Atas kian banyak nikmat dan karunia yang telah Allah Subhanahu wa ta'ala berikan kepada kita. Nikmat terbesar yang Allah berikan kepada kita adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Karena itulah kita hadir berkumpul di masjid ini. Setiap Jumat Allah Subhanahu wa taala memanggil nikmat iman kita. Allah turunkan sebuah surah bernama Al-Jum'ah di mana dipanggil dan diseru keimanan kita ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jum'ah Fas'au ila zikrillahi wa dharul baik Dzalikum khairul lakum In kuntum ta'lamu Wahai sekalian orang-orang yang telah diberikan nikmat iman Apabila dipanggil untuk sholat pada hari Jumat Segeralah datang Fas'au ila zikrillah Segeralah datang untuk mengingat Allah subhanahu wa ta'ala Segeralah datang ke masjid karena masjid akan mengingatkan engkau kepada Allah Subhanahu wa taala. Segeralah datang untuk salat Jumat karena salat Jumat adalah zikrullah. Mengingatkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Segeralah datang untuk mendengarkan khutbah Jumat. Karena pada saat khutbah Jumat itu akan ada zikrullah. Akan ada nasihat-nasihat dari Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Wadharul bai. Tinggalkan seluruh kesibukan bisnis duniawi yang tidak pernah habis-habisnya itu. Dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Kehadiran kita untuk salat Jumat, mendengarkan khutbah Jumat lebih baik daripada bisnis duniawi bagi orang-orang yang mengetahuinya. Oleh karena itu hadirin sidang Jum'ah yang berbahagia Mudah-mudahan kita adalah termasuk orang-orang yang mampu mensyukuri nikmat iman dan nikmat Islam Yang telah Allah SWT berikan dan titipkan kepada kita Dari sekian miliar umat manusia Kita terpilih untuk menjadi orang-orang yang beriman Yang kata Allah SWT Wa, wa mayyabtagi al islami dinan falan yukbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin Barang siapa yang mencari agama selain Islam tidaklah diterima agama terpus tersebut daripadanya wa huwa fil akhirati minal khasirin di akhirat kelak termasuk orang-orang yang merugi Ma'asyiral hadirin sidang Jumat ah yang berbahagia Satu ketika Rasul sallallahu alaihi wasallam mendapatkan satu surah dalam surah Al-Insyirah yaitu surah pencerahan. Di akhir dari ayat ini Allah Subhanahu wa taala mengatakan kepada nabinya Fa iza faraqta fansab wa ila rabbika farghab. Usai engkau mengerjakan satu pekerjaan, faraqta fansab. Maka carilah pekerjaan lain dengan sungguh-sungguh. Wa ila rabbika farghab dan kepada Tuhanmulah kita semuanya berharap. Masyiral hadirin sidang Jum'ah yang berbahagia Satu pekerjaan sudah kita selesaikan bagi bangsa ini Yaitu memilih pemimpin-pemimpin kita pada tanggal 14 Februari yang lalu Fa'idha farokta usai kita melakukan itu Dengan segala konsekuensi yang ada di dalamnya kalah dan menang Maka kita diminta fansop Mari kita kembali mencari pekerjaan kita yang lain yang lebih serius Hadirin sidang Jum'ah yang berbahagia Maka di antara hal yang mesti kita persiapkan dan seriuskan Usai kita mengerjakan pekerjaan-pekerjaan kita apapun Adalah persiapan kita menyambut bulan suci Ramadan Yang itu adalah tidak kalah pentingnya bagi kita semuanya Karena itulah Allah SWT memberikan kepada kita peluang untuk menjadikan bulan Syakban ini adalah bulan persiapan menyambut bulan suci Ramadan. Orang yang tidak pandai mempersiapkan diri, maka dia tidak akan pernah sukses. Oleh karena itulah Rasul sallallahu alaihi wasallam mensunahkan agar kita memperbanyak puasa pada bulan Syakban ini agar tatkala bulan Ramadan tiba kita tidak mengalami lagi kesulitan dan kesusahan. Karena itulah pada pertengahan bulan Syakban ini dianjurkan kepada kita untuk berpuasa. Hari ini pada hari Jumat kita berpuasa. Esok hari pada hari Sabtu kita dianjurkan berpuasa. Pada hari Ahad kita dianjurkan berpuasa dan pada hari Senin kita juga dianjurkan untuk puasa Senin. Semuanya ini adalah sebagai sebuah persiapan bagi kita. Jangan sampai tamu agung yang terhormat 30 hari berkunjung kepada kita yaitu bulan suci Ramadan hilang begitu saja tanpa ada persiapan dari diri kita. Padahal bulan suci Ramadan itu tiba adalah sebagai keinginan untuk mensucikan, membersihkan diri kita, menghapus segala dosa-dosa yang kita kerjakan. Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, Ramadan ila Ramadan kafaratun lima bainahuma. Bertemu kita dengan Ramadan, saat dulu lalu bertemu lagi dengan Ramadan berikutnya, maka rentang waktu setahun itu adalah kafarah penghapus bagi dosa-dosa yang kita kerjakan. Oleh karena itulah di antara doa yang senantiasa dipanjatkan oleh imam di Mekah dan Madinah yang membuat jamaahnya pada menangis adalah tatkala imam membaca Allahumma a'id alaina ramadana adida ya Allah ya Tuhan kami beri kepada kami Ramadan yang senantiasa berulang dan berulang berarti Allah memberikan kita usia panjang Allah memberikan kita kesempatan untuk bertemu dengan Ramadan Allah memberikan kesempatan kepada kita untuk menghapus dosa-dosa dan kesalahan kita yang mungkin saja bertumpuk selama setahun penuh. Oleh karena itulah di antara persiapan yang perlu kita lakukan agar Ramadan kita sukses dan baik, persiapan pertama adalah i'dadur ruh, bagaimana kita punya kesiapan mental dan rohani yang baik. Mari kita niatkan sejak sekarang secara dini bahwa saya akan bertemu dengan Ramadan nanti sebagai sebuah kewajiban yang mana saya akan melaksanakan Ramadan ini dengan cara yang baik. Jangan sampai Ramadan tiba menjadi keluhan bagi kita. Jangan sampai Ramadan tiba menjadi hal yang menyusahkan dan menyesakkan bagi kita. Kenapa puasa harus datang lagi dan ini amat menyusahkan diri saya. Oleh karena itu di antara hal yang memperkuat rohani kita untuk bisa bertemu dengan Ramadan adalah memperbanyak doa Allahumma balighna Ramadan. Ya Allah, beri aku kesempatan untuk bisa bertemu kembali dengan Ramadan. Persiapan yang kedua adalah yang perlu kita lakukan selain persiapan jasmani, persiapan rohani adalah persiapan jasmani karena itulah kenapa Rasul sallallahu alaihi wasallam menganjurkan kepada kita untuk berpuasa pada bulan Sya'ban ini untuk ngecek kesehatan fisik kita. Jangan sampai secara tiba-tiba kita masuk satu Ramadan lalu berpuasa, ternyata segala keluhan-keluhan penyakit mulai timbul. Kolesterolnya naik, darah tingginya naik. Semua penyakit yang kemudian menyebabkan dia tidak bisa berpuasa secara baik. di awal-awal bulan Ramadan yang menyebabkan dia uzur dan akhirnya dia tidak bisa berpuasa. Karena itulah mari kita persiapkan secara jasmani apa yang mesti kita siapkan. Karena kita akan berpuasa selama 30 hari, rentang waktunya cukup panjang. Karena itulah mari kita cek fisik kita dengan cara berpuasa pada bulan Sya'ban ini. Kesiapan yang ketiga yang harus kita lakukan Adalah Iedadul Mal. Sedikit banyak kita mengeluarkan harta pada bulan suci Ramadhan, kerana kita harus berbuka dan harus sahur. Itu adalah sebuah keberkahan bagi kita. Karena itulah kita harus berbuka dan kalau kita ingin mengikuti sunnah Rasul saw dalam berbuka, maka kita diminta untuk memakan kurma, air putih dan itu memerlukan dana dan finansial. Apalagi kalau kemudian kita harus sahur, tasaharu. Fa inna fi sahuri barakah sahurlah kamu karena pada saat sahur itu akan ada keberkahan minimal kesiapan dana kita adalah kesiapan kita untuk bisa berbuka dan untuk bisa sahur kalau Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita dana lebih dari apa yang kita miliki maka disunnahkan kepada kita untuk memberi makan orang lain berbuka puasa di masjid ini insyaallah Akan ada upaya untuk menghimpun dana dari bapak-bapak hadirin yang dimuliakan Allah, agar orang lain bisa kita berikan dana buka puasa kita, dan kita akan mendapatkan pahala dari orang-orang yang kita berikan dana kita tersebut. Dan sekali lagi, ini memerlukan kesiapan finansial kita. Apalagi kemudian disunahkan bagi orang-orang yang memiliki harta untuk melaksanakan umroh pada bulan Ramadan. Dan sekali lagi ini juga memerlukan dana Dan di akhir sebagian besar kita harus menunaikan zakat Dan zakat itu adalah zakat mal dan zakat fitrah yang mudah-mudahan bisa kita siapkan secara dini Kesiapan selanjutnya agar Ramadan kita menjadi baik adalah iqdadul il Kita perlu persiapan ilmu Mari mulai sekarang kita baca fiqhus siam Apa saja yang membatalkan puasa apa saja yang membuat puasa saya menjadi baik? Apa saja yang kemudian membuat afdol puasa saya? Apa saja bagi perempuan-perempuan hamil dan menyusui? Apakah kemudian harus bayar fidyah atau seperti apa? Ini semuanya perlu fikih, dan tidak ada salahnya kita siapkan mulai sekarang. Dan yang terakhir, agar Ramadan kita menjadi baik adalah kita diminta untuk mempersiapkan program apa yang harus saya kerjakan tatkala Ramadan itu tiba apakah saya harus hatam Quran sekali atau dua kali ataukah saya harus ikhtikaf di masjid apakah saya harus melaksanakan full salat tarawih selama 30 hari semuanya itu adalah perlu kesiapan kita dari dini sejak sekarang apakah perlu di rumah saya saya bikin kajian dengan anak dan istri apakah perlu kemudian saya ikut tadarusan di masjid Maka semuanya ini adalah perlu persiapan kita Karena kalau kita tidak mentarget tentang masalah hafalan Quran Masalah khataman Quran Maka Ramadan tiba dan usai Tanpa sama sekali kita berbuat apa-apa Padahal sekali lagi Niat dan keinginan Allah SWT Tatkala memberikan kita bulan suci Ramadan ini La'allakum tattakun Agar kita menjadi manusia yang berubah ke arah yang lebih baik A'kulu qawli hadha Wa astaghfirullah li walukum Li sairil muslimin amin kulidam Was takfiruhu Innahu huwal ghafurur rahim Allahumma salli wa sallim Wa zidu adim Wa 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 barik لجلالك وكمالك وكرامك على أشرف عبادك سيدنا ومولانا محمد وعن كل صحابة رسول الله أجمعين الحمد لله الذي انعمنا بنعمة الايمان والاسلام والقران وهو الذي الف بين قلوبنا فاصبحنا بنعمة اخوانا اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم حبيبنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين معاشر الهديرين سيدنا جمعه Sebelum menutup khutbah kedua ini dengan doa, maka sebagai sebuah kesimpulannya, mari kita siapkan Ramadan kita menjadi Ramadan yang terbaik. Kita belum tentu diberikan umur yang panjang, kita belum tentu diberikan usia untuk bisa bertemu dengan Ramadan Ramadan berikutnya, sehingga kita harus berpikir Ramadan ini adalah momentum dan kesempatan saya untuk bisa memperbaiki diri. Oleh karena itu mari persiapkan secara jasmani Mari kita siapkan secara mental dan rohani dengan memperbanyak doa Mari kita siapkan secara finansial kita Mari kita siapkan secara keilmuan dan fikihnya Dan mari kita siapkan secara agenda kerja Apa yang harus saya lakukan Tatkala Ramadan itu nanti tiba Audhu billahi nasyaitan rajim Inna Allahumma laikatahu yusalluna ala nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم إنا نعوذ من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن دعاء لا يسمع اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو اصمة امرنا. واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا. واصلح لنا اخرتنا التي اليها معادنا. واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير. واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم ربنا تقبل منا. انك انت السميع الأليم. وتوب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة أما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة